Şöyle buyurun, buyurun. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz. Fotoğraf albümü, tasarım albümü ve haber albümü. Hem muhabir çocukları teşvik etmiş oluyoruz. Gazeteciler Cemiyeti Türkiye'nin en köklü, en yerleşmiş, en ilkeli basın meslek kuruluşlarından bir tanesi. Çatı kuruluş, öyle diyeyim. Yakında yaşadığımız bir hadisede ben kendim fiilen başıma gelen bir hadiseyle cemiyetin ne kadar tarafsız, kuşatıcı, kucaklayıcı olduğunu bilfiil görmüş oldum. Bu sebepten dolayı Sayın Başkanımı, cemiyeti teşekkür etmek için ziyaret ettim. Bu vesileyle kendisine, çalışan diğer yöneticilere, buraya mensup diğer arkadaşlara teşekkürlerimi iletiyorum. Basın dediğimiz, medya dediğimiz değişik fikirlerin, değişik düşüncelerin, değişik hayat tarzlarının bir araya geldiği ama önemli bir meslek, dünyadaki en önemli mesleklerden bir tanesi. Farklı fikirlere rağmen dayanışmak, farklı düşüncelere rağmen düşünce özgürlüğünde, demokraside, insan haklarında hep beraber bir özgürlük barajı oluşturmak zorunda olduğumuzu düşünüyorum ve bu konuda Gazeteciler Cemiyeti'nin ve Sayın Başkanımızın gösterdiği civan mertliğe teşekkür ettiğim gibi kapsayıcılığa, kuşatıcılığa da ayrıca dikkat çekmek istiyorum. Hürmetlerimi sunuyorum bu vesileyle. Teşekkür ederim, sağ olun. Şimdi arkadaşlar tabii hukuksuzluğa karşı, özellikle gazetecilere karşı yapılan hukuksuzluğa karşı Türkiye Gazeteciler Cemiyeti olarak her zaman karşısında olmaya, yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gazetecileri korumaya çalışıyoruz. Ekrem kardeşimiz de bildiğiniz gibi bir sıkıntılı dönem yaşadı. O dönemde elbette yanında olacaktık. Çünkü biz inanıyoruz ki Türkiye'de düşünceyi ifade özgürlüğü önünde hiçbir engel kalmamalı. Herkes düşünceyi ifade özgürlüğüne saygılı davranmalı. Özellikle de iktidardan bunu beklemek bizim hakkımız, gazeteciler olarak hakkımız. Bizim bu konuda ayrımcılık yapmak gibi bir lüksümüz de daha önce de söylemiştim yok. Hangi gruptan olursa olsun yeter ki gazeteci olsun arkadaşlarımız. Onların hep yanındayız ve yanında olmayı da sürdüreceğiz. Bu ziyaretinden ötürü arkadaşımıza da değerli Genel Yayın Müdürü'ne çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ekrem Dumanlı ile yeniden de görüşeceğiz. Sağ olun. Vallahi onun da en kısa zamanda çıkmasını umut ediyoruz. Çünkü belli ki bu davada pek sağlam deliller olmadan yapılan bir şey. Bekliyoruz. Teşekkürler. Sağ olun.